Амалхъомадӕн ӕххуыс чи фӕуыдзӕн, ахӕм егъау бизнес-форум райдыдта абон Стъараполы крайы. Йӕ ном «Инвестируй в Кавказ», зӕгъгӕ. Ӕрбамбырд дзы сты 600 амалхъомады минӕварӕй фылдӕр. Иумӕ хъуамӕ ӕрныхас кӕной ахсджиаг фарстатыл Цӕгат Кавказы федералон зылды экономикӕйы райрӕзтыл ӕмӕ чысыл, стӕй астӕуккаг амалхъомадӕн паддзахадон ӕххуысы тыххӕй. Форумы программӕ хъӕздыг у алыхуызон ӕмбырдтытӕй. Архайынц дзы куыд федералон, афтӕ регионалон кусджытӕ, инвестицион рӕзтмӕ бар чи дары, ахӕмтӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны делегаци дӕр. Бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы ныртӕккӕ йемӕ аныхас кӕндзыстӕм. Алинӕ, ныридӕгӕн цы бантыст форумы фӕлгӕты йӕ архайджытӕн ӕмӕ ма уым цы нхъӕлмӕ кӕсы? Дӕ бон хорз, Марат! Ныртӕккӕ стӕм Минводы экспозалы. Абон ам байгом ӕвдӕм политологон форум «Российский Кавказ» 2010-ӕм. Ӕрбангом кодта ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, эксперттӕ, алыхуызон къабӕзты кусджытӕ. Ацы хатт форумы сӕйраг темӕ у нациты хсӕн сабырдзинад ӕмӕ хорз ахастдзинӕдтӕ ног ӕнтыстдзинӕдты бындур. Иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ форумы куысты хуыз раивтой. Йӕ архайджыты йын радих кодтой ӕхсӕз къордыл. Ныхас кӕндзысты нациты хсӕн ахастдзинӕдты тыххӕй, экстремизмы ныхмӕ куыд кусын хъӕуы, стӕй ӕнӕкоммерцион куыстуӕтты рӕзтыл куыд бакусӕн ис. Проведение этого форума стало уже хорошей традицией. Мы ежегодно встречаемся на гостеприимной Кавказской земле, чтобы обсудить актуальные вопросы, связанные с различными сторонами общественно-политической, духовной, культурной жизни народов региона, ознакомиться с позитивными практиками, обменяться опытом, передовыми идеями, выработать общие позиции по возникающим вызовам и угрозам. Форумы архайджытӕн фадат уыдзӕнис дыууӕ боны дӕргъы ӕрныхас кӕнын культурӕтӕ ӕмӕ традициты хсӕн коммуникациты тыххӕй. Уыимӕ ма дзурдзысты Кавказы туристон потенциалы тыххӕй дӕр. Алы къорды дӕр ис модератор, ома эксперт. Архайджытӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ ӕххуыс кӕндзысты. Форумы цы зонындзинӕдтӕ райсой йӕ архайджытӕ, уыдон сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ куысты мидӕг сын стыр ӕххуыс уыдзысты. Для Кавказа это, конечно, актуально, тем более в нашем проекте «Родовые башни» — это символ Кавказа, это то, что объединяет регионы Северного Кавказа, и нам, конечно, интересно общаться на эти темы с представителями других регионов, поэтому мы сегодня здесь. Подход серьезный, это форум «Российский Кавказ», это заметно, собралось большое количество делегатов с разных республик. Наша республика представлена многими организациями, как некоммерческими, так и государственными. Это интересно, и сегодня мы уже познакомились с несколькими представителями других регионов и надеемся на дальнейшее сотрудничество. Форум ахӕсдзӕн дыууӕ боны, арӕзт у фондз къӕпхӕнӕй. Абон сӕ куысты хатдзӕгтыл йӕ архайджытӕ ӕрныхас кӕндзысты иумӕ. Райсом та алы къорд дӕр хъуамӕ бацӕттӕ кӕна презентаци, сӕ куысты хатдзӕгтӕ ӕвдисӕг. Ахӕм хабӕртты уал уын у мӕ бон радзурын. Форумы дарддӕры куысты тыххӕй дӕр уын хъусын кӕндзыстӕм. Марат? Бузныг, Алинӕ. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы ныхас кодтам нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕимӕ. Кусы бизнес-форумы «Инвестируй в Кавказ», зӕгъгӕ. Ноджы бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ма уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ иннӕ рауагъды.